W dowcipie, proszę Państwa, wszystko może się zdarzyć. Tylko po to, żebyśmy się do siebie uśmiechali. Tylko po to. Popatrzcie teraz, co się w Chorzowie w Trzech Króli zdarzyło. Słyszeliście? W Trzech Króli taki bajtel wlazł do kościoła. W kościele wlazł do szopki. Podpieprzył świętego Józefa. Wylot ze świętym Józefem pod parzą, nikt go nie zatrzymał. Na drugi dzień zaś przylot do kościoła, wlot do szopki, wziął Matkę Boską pod pachę. Wylot z kościoła, nikt go nie zatrzymał. Na trzeci dzień zaś przylot do kościoła, wlot do szopki, koło żłóbka przy dzieciątku zostawił taką kartkę. Na tej kartce pisało: jak na drugi rok nie dostanę obiecanego rowerka, zostaniesz bez rodziców. Uśmiecha się Pan Bóg, czytając taką kartkę, prawda? No ale my im starsi będziemy, to tym bardziej też konkretnie będziemy rozmawiać z Panem Bogiem, prawda? Teraz jeszcze to niektórym nie wychodzi, no ale patrzę na kobiety pięknie uśmiechnięte, ale niektóre w ogóle się nie uśmiechają, z takim dystansem, patrzą, coście baby pogłupiały, wyście na spotkanie z masztalskimi przyszły. Ja nie będę patrzył, tam się kobiety nie śmieją, ale po raz ostatni zwrócę się do was z mądrym słowem. Przeżyłem to naprawdę. Byłem niedawno w Teatrze Muzycznym w Łodzi, na takim koncercie jak ten, w pięknej sali teatralnej. Wychodzę na estradę, czujecie, że was widzę? Ja wtedy też wszystkich widziałem. Trzeci widz kończę. A naprzeciw mnie, tak jak pani w niebieskim, w drugim rzędzie. Siedziała kobieta i no leciwo była. Trzeci widz kończę, ona tak na mnie patrzy. No spójrzcie, kobiety, tak. No, ha, ha, ha. Od tego momentu, jak ją zauważyłem, już nikogo nie widziałem, tylko ją. Ona mój wzrok przykuła. W 7 minucie tego koncertu mnie już pot po kręgosłupie do gal odleciał. A w myślach, że chcę tak godą po śląsku, przepraszam, pani się pięknie uśmiecha, ale tak patrzyłem i tak, że chcę godą po śląsku, uśmiechnij się, babo, bo nie szczymie, nie? A ona tak. I tak przez 1,5 godziny mnie przytrzymała. Ja się po tym koncercie do psychiatry nalałem. Schodzę do garderoby. Mokrusieńki, cieszę się, że się skończyło, patrzę, a ona idzie za mną. Ja się cofam, czuję ścianę, dalej nie poradzę. Ona podeszła do mnie i popatrzcie, kobiety, ani jeden mięsień na twarzy i nie drgnął. Tak stanęła przede mną i godo. No dziękuję panu, bardzo dziękuję. W życiu się tak nie uśmiałam.